Студентсене коррупци пирки, ҫӗрпе саккуна пӑхӑнса еплерех усӑ курмаллине Шупашкарти коопераци институтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва хутшӑнакансем республикӑра коррупципе кӗрешесси пур енлӗн пынине палӑртрӗҫ. Ҫапла пулин те кун пек тӗслӗхсем ҫук мар. Вӑл шутра патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе тата ҫӗрпе усӑ курнине йӗркелесе пыракан тытӑмра та. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене сутнӑ-туяннӑ чухне чи малтанах патшалӑха сӗнмелле. Ҫакӑн пек майпа 500 ытла гектара яхӑн ҫӗре каялла патшалӑх харпӑрлӑхне тавӑрнӑ. Вӗсенчен 320-шне нумай ачаллӑ ҫемьесене панӑ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче тыр-пул е пахча ҫимӗҫ ӳстерес вырӑнне ҫуртсем лартни те тӗл пулать. Ытларах хула, Атӑл е вӑрман ҫывӑхӗнче кун пекки сайра мар. Пӗлтӗр арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе пин ытла гектар ҫӗре тӗллевсӗр усӑ курнипе туртса илнӗ. Пирӗн тӗллев ҫӗрсене туртса илесси мар, вӗсене кирлӗ пек усӑ курма вӗрентесси, палӑртрӗ юстици министрӗ Наталья Тимофеева тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май.